este cuerpo pesaba más de 200 libras y ahora, como usted ve, está mucho más delgado, y para eso yo tuve que experimentar con varias dietas. Que come pan, que come arroz, que come de todo, gente flaca sobre todo, eso desgraciado. Vaina, un odio que tú le coges a la gente flaca cuando uno está gordo. Para que usted pueda prepararse un aperitivo rápido, fácil, keto, rebajar y ponerse lleno, harto. Pero si tú quieres que yo te diga todo eso, suscríbete, dale like, comenta, comparte y dime allá abajo, ¿qué quieres que te cocine?